Hola, soy Diego, toca la campana y suscríbete al canal. Uno de los regalos extraordinarios que la naturaleza y España nos ofrecen cada día son, sin duda, los amaneceres más bonitos. El hecho de que todos los días amanezca y anochezca no es algo especialmente singular, pero ver salir el horizonte en un destino como Tenerife, Costa Brava o Granada sí que lo es. A continuación, los amaneceres más bonitos de España. Comenzamos. Cala San Esteban. Te recomendamos visitar la Cala San Esteban, en la zona de Castell. Esta pequeña ensenada natural, en el lado oeste de la isla, es un lugar ideal. Típicas casas blancas se alinean en la costa y pequeños botes hacen lo propio en el muelle, dejando la zona del puerto como un gran atractivo turístico y visual. Una vez llegues al final de la cala, camina por las rocas hasta la punta de Migjorn. Encontrarás fácilmente un lugar para sentarte y esperar hasta que salga el sol. De hecho, este puede ser un momento romántico si has venido con tu pareja. Solo escucha el sonido de las olas y el murmullo del mar. Como decimos, es uno de los amaneceres más bonitos de España, pero hay más. Aguas azules de la bahía. Una vez visto el amanecer de la bahía, hasta la Torre del Ahorcado. Fue construido por los ingleses en el siglo XVIII, al igual que el fuerte de Marlborough, que se encuentra a la entrada de la Cala San Esteban. Desde allí podían vigilar los barcos que entraban en el puerto de Mahón, situado en la costa este de la isla de Menorca, en las Islas Baleares. Y así verás un magnífico amanecer desde una posición privilegiada. Costa Brava, Cap de Creus. La Costa Brava es una de las mejores costas de Europa y del mundo. Esta costa mediterránea catalana es una de las zonas más bellas de España y muy famosa entre los turistas franceses, holandeses, alemanes y británicos. Durante la temporada alta es casi imposible encontrar un lugar sin turistas, aunque no solo los internacionales se encuentran en estos sitios, sino también gente de toda España pasa sus vacaciones de verano en la Costa Brava y disfrutan de los amaneceres más bonitos. Concretamente, la Costa Brava comienza en Blanes y acaba en la frontera con Francia, en Portbou. Limita al norte con la Costa Vermella y al sur con la costa del Maresme. El sol siempre sale del mar. Sin embargo, la Costa Brava está mayoritariamente orientada hacia el sureste del mar Mediterráneo. Esto significa que el sol siempre sale del mar y generalmente se pone en la tierra. A diferencia de otras zonas de España como la costa norte, las mejores vistas del día se obtienen al amanecer. No obstante, la Costa Brava es increíble y todos los lugares a continuación se pueden disfrutar tanto al amanecer como al atardecer. Parque Natural del Cap de Creus. El Parque Natural del Cap de Creus es un lugar único y, ¿por qué no?, el lugar más mágico de esta lista. Cada lista que está enfocada con qué visitar en la Costa Brava, Cataluña o incluso España, lo incluye. Esta península se encuentra prácticamente en la frontera francesa con España y es el lugar donde mueren los Pirineos y se unen con el mar Mediterráneo. Los amaneceres en el Cap de Creus, además, pueden ser muy románticos. Los mejores lugares para ver el amanecer y el atardecer en Granada. Granada es un polvorín de lugares y miradores para ver atardeceres, puestas de sol y vistas excepcionales, ya que tiene la característica de ser una provincia tanto con playa como con sierra y nieve.
y estos son algunos de los mejores sitios a los que acudir. Mirador de San Miguel Alto. Mirador de San Cristóbal, desde el campamento de la iglesia. Carril de la Lona, vera del medio. Plaza de Aljibe, la Alhambra, acceso público y gratuito. Entorno Silla del Moro, Castillo de Santa Elena. Subida a la Alhambra, el cementerio Percher Alto. Ahí, en la curva, es donde se pueden dejar los coches. También hay un restaurante en la azotea del Museo de la Memoria de Andalucía. En su defecto, el Parque Tico Medina. Por último, Carrera del Darro, el Paseo de los Tristes. La Gola del Ter. Recomendamos ir a un atardecer de luna llena. Aquí podrás vivir un espectáculo único, ver cómo se pone el sol en la ladera del río entre las montañas y al mismo tiempo girar y ver cómo sale la imponente luna sobre el mar, acompañada de las Islas Medas. No tiene precio, pero los amaneceres aquí no tienen comparación. Son únicos, románticos e imperdibles. La Gola del Ter es una playa virgen situada en la Costa Brava, donde confluye el agua del mar con la del río Ter, que da nombre al lugar. Playa del Portichol. Otro lugar muy recomendable tanto para ver salir el sol como la luna. Si tomas la buena perspectiva, puedes ver salir el sol entre el hueco de las frondosas rocas hacia el mar. La playa del Portichol fue muy visitada sobre todo en 2018 y 2019, cuando tuvo mucho impacto y fue conocida por mucha gente. Se encuentra en Javea, en la costa norte de Alicante. Escaleras de la Catedral de Girona. La Catedral de Girona ofrece un espectáculo majestuoso por defecto, más aún cuando contemplas la puesta o salida del sol desde lo más alto de sus 90 balanzas. Puedes aprovechar para contarlas y ver cuántas encuentras, porque siempre hay discrepancias. Todo se tiñe de un color naranja que hace del escenario un lugar excepcional. Por último, el lago de Bañoles. Al caer la tarde, el agua del lago de Bañoles se convierte en un espejo y es el mejor momento para parar, sentarse y respirar el aire especial que desprende el ambiente cuando el sol empieza a esconderse tras las montañas y tiñe de naranja, violeta y rojo el estanque. Si tienes tiempo de quedarte y amanecer allí, verás un amanecer que habrá merecido la pena. El lago de Bañoles es el más grande de la provincia de Girona y de toda Cataluña. El lago y su cuenca lacustre son considerados el conjunto kárstico más extenso de España. De ahí su notable valor medioambiental.